Before imbewu ihlangane nomhlabathi, it is dormant. Uvuseni mfana angalali. Vuse, vuse umasapho, umvuse menze ukushaya, ungibize ngizomkhuza ukuthi angisho ungalali, ungalali. Uyayidinga lento engiyikhulumayo. Izwi likaNkulunkulu malila li-dormant, alisebenzi because it is just a recorded word. But when you take it from here and personalize it, it makes me a fool who is so wrong when I'm saying it is it. Because the word of God is not it, it's him. Hallelujah, bazalwane. It's alive. He is alive. He is living. He lives inside of me. Apostle was preaching the other day, and sin is the source of poverty. Sin is so difficult to pull away or push away, but you need the rhema, you need the word of God so that you can be able to repent sin. The word of God came with something which is a resolution to the need that was created by the law. The law, when the law is passed, they will always make sure that there are law enforcers. Hallelujah, bazalwane. But they know that whenever there is a law, there will always be people who break the law. That is why in America, Brother Nibi, there are psychologists that are complaining. They are saying the laws of the land are castrating or incarcerating many men, many black men are flooded into prisons because the law that is passed is set, it's weaponized against them. Nisahamba nami noma sekukhuluma isiNgisi lithi kuthiwa e-America kuya-complainwa namhlanje nisekhona bazalwane ukuthi kuphushwa imithetho enzima kubantu abamnyama abazalele ekhaya engenababa nengenamama okufuneka baphume bayofukuza abazi ukuthi ukuze uthole imali kufuneka uhambe obambe inkunzi abazi ukuthi ukuze uthole imali kufuneka uyorobha ibhenki ngoba yinto ekhulunywayo umthetho okhishwayo abantu ba-afford i-medical care, so they have to self-medicate. Le nto kade khuluma ngayo ukuthi ama-drugs uyawathola nasesibhedlela njengoba ekhona naseshibhini seyinto eyodwa, but lawa sesibhedlela they are legal. Nisekhona bazalwane? Ngicela nje nihambe nami nisekhona. This is not intshumayelo, this is more like an exhortation or it's more like a conversation with you. Sesikhathele bazalwane ukuhamba sodwa umoya usale ngemuva wenu. It's because uyakhathala. So umthetho okhishwa lapha e-Amerika bayakhala abantu ukuthi abantu abamnyama abaningi bazalwa ey'meni ey'zokwenza sure ukuthi umthetho lo okhishwayo angeke bakwazi ukugcina, so ingakho befaka ujele bebangaka. And two, uma usungenile ejele, your life is never the same because impilo ephilwa lapha ayifani nempilo ephilwa la ngaphandle. And two, umaka noma ama-psychological effects ophuma unama ukuthi uyokuphume akwenza ube womunye umuntu. So ngizama ukubuyela kule nto ukuthi when the law came, it was never supposed to help people. It was supposed to create the need that says without Jesus we cannot make it, without the blood of Jesus we cannot make it. Kukhona lento kuthiwa sin, ungajoli, ungabi ne-boyfriend, ungayenzi sex, ungazondi, ungadinwa, ungantshontshi. Kuthiwa kuma-10 Commandments awu-10, angithi bazalwane? Awungaki? Uma u-10 kuthiwa kufuneka uwagcine wonke. Uke waphula eyodwa noma ngathiwa you are perfect ulawo wonke, waphula wodwa usuyibhede yonke, usuyafana nomuntu ongayigcini umthetho. So it was something that was more like a trick or a trap. But when Jesus came, uma lifika ivangeli, okay bazalwane baba nemropho, ngicela sonke simane sime ngeenyawo, asime sisukume ngeenyawo, sisazoyiphusha nje kuyoze kulamule isonto. Ngiyaxolisa ukunimisa ngenyawo, nami ngike ngaba kuleso simo enikusona. Sengisalelwe u-7 minutes ukuba ngehle. I'm struggling to make the point because ngibona abanye belele. Sekuyisikhathi eside sihamba emandleni kaMoya Engcwele, nina nisala ngemuva, and we are refusing ukuthi yenzeke leyo nto. Haleluya bazalwane. Angizele la kuzolithethisa, but bengizo-emphasize le nto yokuthi. Uma selingenile izwi likaNkulunkulu, isho ithi uma selingenile izwi likaNkulunkulu. Uma selingenile. Ngibona abantu befaka izandla ephaketheni. Uma selingenile izwi likaNkulunkulu. Uma selingenile izwi enhliziyweni yakho. Enhliziyweni yakho. Lingena enhliziyweni. Lingena enhliziyweni. Eyitshe. Bona abantu becike ngodonga. Eyitshe inhliziyo. Eyitshe inhliziyo. Bona abantu begoqa izandla. Itshe inhliziyo yitshe. Yenziwe yaba yitshe because you were abused when you were growing up. Ubaba wakho bengekho, ubaba wakho. These are factors, these are facts. Ubaba wakho behlukumeza uma wakho in front of you. Let manje ukuthi ukhulu unolaka. Abanye ubaba wakhe akekho. Unodade wababa u2. Banayo ubaba wakhe. Ubaba wakhe bebathengela izinto akamthengeli. This creates i-anger. So mase ke siyafika thina and we introduce the word of God into your heart. Izwi likaNkulunkulu uma lingena enhliziyweni yakho li-invade inhliziyo yakho. Haleluya bazalwane. Ebese liyayiguqula inhliziyo. Haleluya bantwana. Uma liguqula inhliziyo ingakho ethi uMpostoli Paul ukhuluma nebandla lasendaweni ekuthiwa iseRome. Haleluya. Amen. Leliya bandla lisemhlabeni la khona uNkulunkulu engaziwa, indlela kaNkulunkulu ingaziwa, ivangeli inga. It's fine ukuba nama-boyfriend awu-50, it's fine ukuba sexually wala what sexuality oyithandayo, it's a norm, there is no problem ukusebenzisa umuthi kulo mhlaba. So ivangeli lisanda kufika eRome. Haleluya. Malifika la eRome ivangeli lifika vele abantu baphila impilo njengenjwayelo, yabona, orange farm, it's fine ukuhlalisana, yabona, izinto uJesu asho ukuthi zi-wrong emhlabeni esiphila kuwona zamukelekile. In fact, uma ungazenzi baze bafaka ukuthi ngathi khona into e-wrong ngawo, yabo. Mama ungena-boyfriend ufika njalo kuthiwa mina indaba ungena-boyfriend, indaba ungena-girlfriend, are you gay or are you lesbian or wathi wena ungenangane unenkinga yesibeletho, uyabo? Kuba ngathi uyahlala omunye azathi, hayi, kanti mina ngiphaselani esikoleni, vele abangani bami bayafeyila, ngaphasa nami, ake ngizame ukufeyila, because istigma sekuyinto ejwayelekile la akhona. I-environment akuyo imenza ayibone ngazathi ithi u-abnormal uma excela ehamba kwiglory kaNkulunkulu. So yingakho uma lifika izwi likaNkulunkulu ngompostoli uPaul lalifika kuma-Gentiles. Ama-Gentiles-ke bazalwane imina nawe ngokweBhayibheli. Ama-Gentiles imina nawe singakasindiswa. Haleluya bazalwane. So malifika ivangeli kuma-Gentiles lifika kubantu vele abebeyiphilela impilo yesono ephambene noNkulunkulu, okuthiwa sasikude, singenagama, singenathemba, nisekhona abantu abasha, kodwa kwafika umusa, sasondezwa, salethwa eduzane, sase senziwa abantwana bakaNkulunkulu. Ingakho ngizothi bona, do not be fooled, uJesu sesikunqobile isono. Haleluya. And two, angizile mina la ukuzothi kuwena ungakwenzi A, B, C and D, ngoba I think there is counterfeit. Mina kufuneke ngithi kuwena, my brother, ngicela uze ngakumina, kuwena nje ume lapho, bheka kubazalwane, over your life kunezwi elakhulunywa uNkulunkulu, walithatha waligcina, labhalwa abaprofethi nabapostoli nama-scribes, laze lafika laba yiBhayibheli. Leli zwi uma usulifundile, walifunda, liyaqala li-exist empilweni yakho. In the beginning the Word was with God, in God, with God. Everything that was, everything that became, everything that was made through the Word. Abese siyamshiya kancane uJohane ngoba naye wayebukela elalela uJesu. Sambe siyofunda incwadi yokuqala kaMoses, uGenesis. But in the beginning God created the heavens and the earth. After God created the heavens and the earth, siyaqabela in verse number 2 or 3, uthi then there was darkness and void over the surface of the earth. Everything lost its shape and form. But the Holy Spirit was hovering. Hallelujah, bazalwane. Even though there is darkness, but the Holy Spirit is hovering. Even though there is sin and corruption, even though there is abuse and corruption, even though there is inyawupe nama-drugs. Nama-drugs, nomjolo, ne-HIV and AIDS, nama-diseases, but the Holy Spirit is hovering. Even though there is GBV, gender-based violence, lezi zinto akusona izinto ezenzeka kuwena bese kuyaphela. It's something that is perpetual. It's a cycle. Ayidingi uku-affecta wena lento yokuthi ubaba wakho wayehlukumeza uma wakho noma wakuphika noma uma wakho waqamba amanga eqambela ubaba wakho, wathi wena uyingane kababa wakho kanti uyingane yaloya amshiya, waqamba amanga. Le nto iyaka-affecta, waba nesiboko esi-wrong noma uphila impilo ongesiyo, and then one day bese liyavela iqiniso. But noma kunjalo, the Holy Spirit is hovering. That is why noma ngikhuluma, there will be a showcase ukuthi into engiyisho iyakuthinta la, because the Holy Spirit is hovering. What is to hover? Thina esabona inkukhu e-community, inkukhu ngibhekeni bazalwane, ngicela ningayi-lose focus. Please look at me, ngoba iyona lento yenza ukuthi uhlulwe isono, uhlulwe izinto, because masichaza kanje, you lose focus and then bese kuba ngathi abantu abangcono uNkulunkulu uyabenzela lo, abanye akabenzeli. Don't lose focus makushunyayelwa. Uma kushunyayelwa, focus, force yourself to focus, because this is your answer. Now I'm bringing it to that point ukuthi the word of God was in the mouth of God, but the Holy Spirit was there where the damage is. UMoya oNgcwele ubekhona kumnyama, ubekhona izinto engakenzeki, ubekhona umhlaba usulahlekelwe imvelo yawo. UNkulunkulu athi, "Let us make man." UNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, kwakukuhle. Abalazi iBhayibheli before isikhathi eside bafunda ama-commentaries, kuthiwa emhlabeni kwakukuhle, kuthiwa in the platforms or in the sand, umhlabathi wawungesi umhlabathi, kwakuyigolide nesiliva. Haleluya bazalwane. Uma uLucifer, ingelosi yokufa, ingelosi yokusa, ehla esuka ezulwini, ehla nenkazimulo, haleluya bangcwele, wethi mehlele emhlabeni edumisa uNkulunkulu, alibonge igama likaJesu, ehla kulo mhlaba kaGenesis verse number 1, wethi mehla njengelanga, ilanga lingekho, ukukhanya ku-emanate kuye ngoba ehlala noNkulunkulu, wethi mehla kusuke i-light kuye, ifike inamathele emhlabeni. Now remember, khona amagolide in the surface, lezi zinto ey'tholakala kanzima zazi as common as grass and sand. USathane lo sewuSathane manje, waqale enguLucifer lo sesihlaselayo manje, waqala ingelosi, the archangel of God, wayethi mehlele emhlabeni, i-light lolizwi okuthiwa yokukhanya kubantu, isuke i-light ingene, ifike ihlala emhlabeni. Mayihlala emhlabeni bese kusuka inkazimulo yomhlaba omuhle.